Tuni in a gensuk ding ahih leh pen a nunga gensate tawh kibang lo, kibang lo cih ciangin ah zurkeng le lasia vai uh hi lo dingin ah tua i gen ding pen Sen in ah thaihuai la zenzen hi leh bang thu teng piang thei ding hiam? USA in ah Taiwan a huh ding hiam? Japan in a huh ding hiam? Hih Taiwan pen Sente in ah lak dingin a sawm zawh sawtpi tak om mate. Hih Xi Jinping in ah hih vai ah pen a kisapa le a kisam bangin ah eina nasia takin ah kizang ding a kila ding hi. Hih vai hong pa khempeuh mah pen kidawm lo dingin ah Sente i ngimna tupna tangtun dong pen kivik ding hi cih zah dongin ah Xi Jinping in ah a gensa maw? A gensa hi in ah hih Sen in ah Taiwan la zenzen hi leh lak sawm ci ni. A kipan hi leh USA in ah Philippines le Japan ah pen a galkapte puak ding cih thuthang ging ci ni mate, thuthang ging a tu laitakin ah tua hot news ahi pah zenzen lo hangin ah, hih hangin ah bang teng piang thei ding hiam cih en suk khawm, kum suk khawm ni le maw? Sen in ah Taiwan lak ding cih thu hong gin tak ciangin ah lak ding sawm hi cih thuthang hong ging pian ve nung lam sung teng khat mate. Sen pen kinak gin mahmah cih zah dong dingin ah hong gin tak ciangin ah Japan te zong om khong thei lo. Amau pen galpi nih lala in ah gal hong delh zawh pen amau gal do ding pen sawm nawn lo. Hih kidona hangin ah phattuamna om kei cih danin amau hih galdo lam sang pen hong khiam mahmah ci ni maw, kuamah do lo zah dong dingin ah a lungsim uh hong khiam in ah, tu in ah Sente in ah Taiwan lak ding cih hong gina kipan amau gal sung, gal kikap dan ding pen USA te i thautang, USA te i galvante tawh nasia takin a kisinna nei. Tu tadih bekin a kisin hi lo maw, amau pen a kisin zawh sawt mahmah ta hi. Hih vai ah pen Sen in ah Taiwan la zenzen hi leh pen Japan in zong huh kha thei dingin ah a kilamen maw? Hih bangin ah gal kiginna pen Taiwan le Sen kikapna om kha thei ding cih thu gen ciangin a kisin ahih manin ah Japan in zong Taiwan huh kha thei dingin ah a kigen thu khat in ah thuthang khat a om maw? Leitung thu a pil lamte in ah hih la galpi thumna pen Russia le zurkengte kidona panin ah galpi thumna piang ding maw, North Korea te pan piang ding maw cih leh tua Taiwan le Sen koi pan hong piang zaw ding hiam cih mi khawn a dotna tampi om hi maw? Ahi zongin ah tu ciangciang pen a za a 70, 80 kim bang bel a galpi thumna piang ding hi leh pen zurkeng le Russia mah tua gel i tung pan mah in ah leitung galpi thumna pen a piang thei ding dinmun hong tung maw? Hih Taiwan le Sen pen a kikap lian nai lo, kihih taktak le bel gen them lo. Russia le Ukraine sang zong manlang zaw thei maw, galpi thumna hih theih nading. Ahi zongin ah hih pen a hi thei, hi kha ding hi cihna hi in ah, hi taktak ding hi cihna bel om lo maw? Mi i muhzia a kigenna pong hi in ah. Japan te zong pen nasia takin amau hih galvai lamah pen a budget uh ci dia khat cih ta a khan uh maw, sum tampipi nidang sangin a zang zaw tham hi ci in ah thuthang in zong dim gen mahmah maw, Japan te zong gal kinak gin mahmah hi tua khi. North Korea te mahmah in zong amau i galvan neih lian pen te hi ta leh amau i galvante pen sinna zong nasia takin a nei maw. Tua bek tham lo Russia te le Sente pen kikop in ah hih South Korea, Tawng Korea lam kim teng khawng ah Japan kim te kim khawng ah pen gal kisinna te pen nei kawikawi se uh. A phin cih bang hih pah zenzen lo hangin ah amau tawh gam kiteh lo ci dia, a kiat theih loh gamgi teng khawng ah pen gal kisinna nei cih pen hih dan in ang vik thei ding hi ung, na kiphatsak uh leh cih dan nam mate. A tawngtawng ci dia mate, a phinphin mah tawh zong bel kibang sam in maw. Tua ahih manin ah hih South Korea, Tawng Korea ta leh Japan te mahmah zong longchong nawn lo ci ni. Hih Taiwan kim mahmah ah zong, Sente mahmah in zong van lam pan hi ta leh tui lam pan in ah gal kisinna phinna nei kawikawi se maw. Hih dan in ang kap thei ding hong cih dan mah hong suak to in ci in ah. Tua hangin ah zong Japan te zong gal piang kha leh pen i gam zong longchong lo, bit lo kha ding hi cih amau zong gal do ding pah ahi zenzen lo hang maw. Gal kiginna zong nasia tak bel a neih kul veve. Gal do ding cihna gentehna na inn kim ah guta ei zongin ah na hong hihsak thei. hong luh thei namte khawng om om le pen en va vik pah ni, ei a guksak pah in ta cih ahi zenzen lo hangin ah i na bit theih nadingin ah i kigit dan mah hong suak in cin maw. Tua ahih manin ah Japan zong gal do lo ding cih amau i genkhiatna om zenzen hangin ah deih loh pen in amau gam sungah buaina khat hong tung vat hi zenzen le amau zong mawk om tawh ngah tuan lo ding maw. Tua hangin ah zong Japan zong nasia takin ah gal a kiging mahmah ahi hi ci-in ah zong media tampi takin ah genna nei maw. Taiwan le Sen kido kha zenzen hi leh bang hangin ah Japan te dingin ah lauhuai hiam cih tak ciangin ah Taiwan le Japan pen kilometer 160 kim bek kigamla mate. Kigamla ahih manin ah Japan te a dingin zong lungmuanhuai vet lo ahihna mate. A Sen te in ah vik tektak le Japan zong thih kha ding ahih manin ah Japan te lam panin zong gal pen a kinak gin mahmah. Amau galvai pen nasia takin ah budget zong khan in ah tua ahih manin ah Japan le Sen zong pen a kikap thei ding dinmun mate. Taiwan suphei zenzen le Japan zong pen sukha ding cih om ahih manin ah Japan pen a mawk om ngah nawn lo ahih man ahi maw. Japan zong pa kha thei ding cih a kigenna pen amau pen kinai lo mahmah ahih man maw, Japan le Taiwan pen. Sen in ah Taiwan pen la taktak in ah hong kipan hi le pen Taiwan in ah nang zo mah ding hiam mate. Amau i Sente i galvante pen vik kha zo kik ding, thuk kik zo mah ding hiam ci-in ah ahi mipil dainganzi lamsiamte genna om maw. Hih pen Taiwan in ah ama a dingin ah a letnet khauh pen ci ni, a letnet khauh pen dingin ah bang om hiam cih leh a Japan gama USA te i galvan hoih mahmah maw, missile base cihte pawl hi ta leh a galvan van tuamtuamte hangin ah Taiwan pen bit zo bek ding hi ci maw. Tua hang mah in ah zong Sen in zong tomno khat sungin ah Taiwan la zo ding hi mah leh tu dong bangmah kipat lohna pen USA in ah huh lian ding mate, panpih lian ding cih thei ahih manin ah hih vai ah pen Sen zong nasia takin ah gamtang ngam lo veve maw. Gal kiginna vik sawm cih zah dong dingin ah thuthak om hangin ah tu dongin ah hih ci ding cih ngaihsutna lian hong om nai lo ahih manin a Sen in zong bel US tawh kivik ding zong ut tuan lo veve sam maw. Tu ciangciang a mailam ah bel bang ci to ding hiam bel thei khang in ah USA te i Japan a koih mate missile base tha galvan hoih tuamtuamte a koih tawh Taiwan pen nasia takin ah a kakuai a dal zawh zenzen lohna mate, kikap taktak henla dal zawh lohna nei kha zenzen leh tua Japan le Taiwan kikal ah Guam ci-in ah, Guam ci-in ah tua mun ah zong nasia takin ah galvan om hi in ah tua panin ah olno takin ah Taiwan pen dal zo kha thei ding hi kici maw. Japan panin ah Taiwan pen nuam takin ah a hung zo a dal zo kei zongin Japan panin ah USA te i thaupi hoih tuamtuamte tawh pen Sen gam pen nuam takin ah kap kha thei, nuam takin ah vik thei ding hi ci maw. Hih Japan panin ah USA ten vik nuam hi leh nuam takin ah vik thei ding dinmun om hi ci-in ah Sen le Taiwan kibuai taktak le pen USA ten ah van lam hi ta leh tui lam mahmah zong nasia takin ah longchongzi kidal zawh nadingin ah Taiwan dal zawh nadingin ah panmun pen la zo lo kha ding hi kici maw. Ahi zongin ah USA pen galvai lamah a siam mahmah mate, mite i ummawh loh zah dong dingin ah a siam mahmah khat ahih mah bangun ah kidona nei taktak le amau i galvan zat dingte ahi zongin ah amau i biuha ci ni, amau i galvai nasepna peuhmah pen kuaman tu ciangciang khaktan zo nai lo ahih mah bangin ah mite i muh dan le amau nasep dan pen kilamdangin um ing maw. Kei bang USA pen Pasian thupha piak ci ni, amau Christian upna tawh a kisat gam khat ahih mah bangin ah Pasian in zong ompihna zong tu ciangciang nei veve tham maw. Tua ahih manin ah mite i ummawh zah sang amau i nasepna pen khauh pai zu kha thei dingin um ing maw. Amau galvai lian ah hong kivik zenzen vua leh cihna hi e. Pawlkhat in ah hih a gen beh lai ah pen bangci gen uh hiam cih leh a zatlan dan ci ni, hih video dan in ah gen bang hi lehang pen amau upmawhna gensukna maw, amau hi thei ding cih a genna pen hih Taiwan le Sen kikap henla USA in ah huh zenzen hi leh pen amau bang teng sum thei ding hiam cih a genna vuah. Hih tenbaw pi nih mate, a nasia mahmah vanleng a za a sim a ta, Tuate le tuate tembaw nih le a vanleng ngiat mahmah zong hih fighter namte 280 kim bang bel sum kha thei ding uh hi. Sen in a suksiatsak zo ding hi ci-in ah hih galvai lam a siam ci dih a hih nainganzi tama lamten maw a muhna uh genna mate hi thei ding, sum kha thei ding cih genna nei uh maw. Tua bek tham lo hih kido taktak hen lai hi leh Japan zong pa kha thei ding hiam cih dotna zong om beh lai maw. Japan pen pa lian lo ding hi. Ahi zongin amau i gam sung kidalna ciang a mate pa kha thei ding maw, pa kha thei cih ciangin ah Sen pen va kap bangbang ding cih hi lo in ah amau sung nawngkaisakna om zenzen leh cih ciang bek hi in ah amau pen USA dan a va huh ding, va panpih ding cihna bel om lian lo hi ci maw Japan lam panin ah. Amau gam sung ciang bek a cih zenzen uh hangin ah Sen in ah Taiwan hong la zenzen hi leh pen amau a ding zong lungmuanhuai nawn lo. Bang hang hiam cih leh amau gamgi zawng ci mai leng tua dan khat pawl ahih mah bangin ah kigamla lo lua ahih manin ah Japan te a ding zong pen Sente in ah a viak phei beh ding zong a lauhuai veve ahih manin ah a pa lo ding a cih hang pen a za a tamzaw pen Japan zong pa dingin ah a kilametna sungah pa ci maw hi Japan lam panin amau genkhiatna cih bang a neih zenzen lo hangin ah hih gam thu galvai ah a siam a muhna genna uh mate galvai a siam mite in a muhna uh Japan pen a pa ding pen lamet huai zaw tham hi ci-in ah genna zong nei uh hi. Japan te zong pen amau a USA te i tha hoih pipite zong a lei ngekngek maw tu lamlam ciangin ah gal kiginna nei ciang bek hi lo. Galvan hoih nono zong USA te kiang panin ah a lei ngekngek hi hi ci-in ah media te lam pan a genna nei in ah gal pithumna piang ding cih pen Russia le Ukraine bekbek i et kal in ah Sen in ah Taiwan hong la vat ding hiam cih zong a kilung a lunglut huai mahmah khat a kigen maw. En pen tu laitak a i gengen le leitung zong a thuthang pen ci mai ni mate. Russia le Ukraine pen gal pithumna piangsak ding dinmun tungto ta hi cih i gengen sam hangin ah tun Sen in ah hih amau gal kigingin pen Taiwan lak ding cih khawng pen amau a nung deuh ci dih a hong minthang mahmah maw. Gal kisinna khawng nei kawikawi uh hi in ah hih pen ummawh lo laitakin ah thakhat thu in ah Sen in ah Taiwan hong la vat mawk hi leh pen a gal pithumna pen piang thei lo ding hiam ci-in ah nainganzi lam a siamten mate galvai leitung galvai a muhna le a pialna a neiten a genna uh om maw. Tua ahih manin ah hih zong a lunglut huai khat a om maw. I lamet lo laitakin ah la vat hen la hi leh Japan te zong mawk om peuhmah lo ding. Tua bek tham US te hi phadeuh mate amau nasia takin ah hong dalpih zenzen hen la hi leh Sente lam panin ah zong lungkim lo ding ci ni maw. Tua ahih manin ah Sen le US pen leitung a galvan hoih pen le a pil pen a kigen mate. Russia pen a nihna kikoih zenzen hangin ah amau i tu dong ciang pen Ukraine pen a lak vat ding a genna uh sangin ah a kum banga paito lai maw. Tua ahih manin ah Russia pen a kampi bek ci le zong kici thei. Ahi zongin ah galvai limlim pen upmawh sangin ah sawt zaw limlim maw. A van bel hoih lo cihna hi lo in ah a van hoih veve lakah hih a pilna lam zong nasia takin ah hat ding zong a kisam veve mate. Galvan hoih bek tawh zong na piang khin lo in ah pilna internet lam panin ah zong pilna le GPS tua i theih pak dingah hih Israel in ah Iran a kap laitakin ah Iran ten ah bangmah a suk theih loh dan ci ni ei mate, tua dan pian mah in ah le huih lak pilna zong nasia takin ah a hat phadiak USA le Sen ahih mah bangin ah amau gel kiviak nang nei kha zenzen le gal pithumna pen piang baih zaw dingin ah pawlkhat in ah a lamen maw. Hih pen hi pah lian ding cihna bel hi kei ei maw. Sen in ah Taiwan la kha thei, la zenzen hi leh bangteng piang thei ding hiam cih i etsukna pak hi na maw. A mailam ah zong thuthang tuamtuamte zong gento zel ni la, hong etsak tangtang, thangpia tangtangte tungah zong lungdam mahmah ei leh.